Dami na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amen. Dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus at dinibata kita sa luhut na hinaholongan na. Pertanyaan tabu dari yon Masian Evangelium Yohanes di 15 ayat sia roli ayat 15 asata jaha marsikat sorin somonoma hatana laos tapai hukman so kolong ni rohani damang diau somonido kolong ni rohakku di kamu Mia mahamudi bagasat kolong ni rohaki. Rado di kamu ma akapakinku ima dalamna asamian hamudi bagasan kolong ni rohakku. Somonau mangarado di akapadik di damang gabe mia di bagasan kolong ni rohakku. Ubahen na huhatabon itu hamu. Asa di bagasak kamu halalas ni rohaki. Jala asa go halalas ni rohamuna. Adikku, naik masih holongan hamu, sumonau maka holongi hamu. Nasumiaho kosana humokop aka ali-alina. Ido parholong ni roha naso halopoan. Ali-aliku mahamu, molo dinolahamu aka patiniku hamu. Dak kubuar behamu anak somang. Aidang diboto anak somang na niula ni idupna. Ali-ali dohamu hudok ainunga hupabotohot tuhamu saluhutna nahubege siya damang ido sahatna oras madihita saluhutna damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus di suraton Evangeliumon disada partikian marhite-hite aka hamalokon perkembangan panikirion di tiki berkembang pangatusion taringot tu gnosis manang taringot tu pengetahuan parbinotoan manang mamake olah pikir dinalah mangatusi saluhutna akana masa di surat tonon na pinasahat ni Tuhan Yesus taringot tu nabohado tutu ganup nasa naporseai maradupon ibana dohot debata maradupon dongan najolma ditiki ro akapad debisuk na mangatas namahon na sida aliran gnostisisme nama dok ia Yesus isa diri sasitong na dangibana nagabi na ikota silangi manang didok dang gabi pamatang nai gabi Tuhan namadok hautohod do isya jahuba di bata molo-olo do Tuhani di parsilakon pangatusion si somoni tabigi musi di parpuni ni Arion namadok ay buhado Tuhan ikon mate di silang manang dihaw silang gatung ima musea kapadangan na parpudyon sa sitong na siya na parjulu di mga anong pangatusion si Solomon alelos di sima di guriton ima evangelium o sa diri napabuahon ganuk nasa somon nadidok ni Apostel Paulus ya hamamate ni Kristus si hautood do ni portibion alay luhut na asiniroha manang bisuk na luar biasa na siya jahuba di bata ido na pinatupa ni di batay sa diri marhite na tersilang ibana marhite na ro ibana
manopot daging ni hajon mau. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Dipangidohon songon holong ni damangi songonima ganuk nasa hita makaholong. Yesus sendiri pe songon dia holong ni damangi songonima diulah honibana. Laos songon dia holong ni Tuhan Yesus di bagasan parngolota songonima nian holong tanguse di bagasan parngolota. Mangado ia kana malo nama malo mangolah pamikirion na manang nama lo diolah pikir sarupa dongon sohot dongon aliran-aliran gnostisisme sendiri nasida ikon doha holongata ikon haholongata nasida songon pangatusion holong nasian debata dihita na hinaholongan ohado tutu holong ni rohai sendiri ahado holong ni roha na didok na disod dada holang mamikiri holong tu diri alai holong na disod ima holong agape holong tu saluhut na jolma termasuk tu dirita holong tu saluhut na jolma termasuk keluarga tak unak songon holong na nyatusan ni jolma nasing ala holong rohana di debata jala memang ulah honon na holong ni rohani debata dan diha holong ni betirina alai holong na siat debata tu saluhut na jolma termasuk kita sendiri jolma na hina holongan di debata jala holong di debatai si pakeota maka holongi saluhut na jolma alai dang nagabe pati juluhut iri taringok tu holongon ala somon na didok na kita nagabe ali-ali nuaing dang be anak somang alai gabe ali-ali di bahen debata marhide-hide Tuhan Yesus Kristus sian budak kita walau anak usion nih anak somango budak manang akka anak buah anggota nasubui marlomo-lomo ikon seguru di tuanna alai roh Tuhan Yesus Kristus tidok kita gabi ali-alina Omana patuduhon na pinalua di Jehovah dohita siang ihot-ihot didosai manang penghambaan penjajahan antar manusia tu jolma nasi. Jadi lang adong istilahnya jolma makop jolma mana orang makan orang harus mengikat orang lain alai free bebas, merdeka kita. Jika pinaluan ni Tuhan Yesus Kristus dohita ibaheni gabi merdeka kita dinalahu magulahu nakaulau tak dan be anak somang ale-ale merdeka di dia merdeka kita dinalahu marsigatum tujabu badi batak merdeka kita mangulahon akaulau kolongi merdeka hita dinalahu patupahon akasi patupahon songon hobar tulomo di rohani Jehovah di bagasan parmulu alan ini kita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus bohado tutu na didok nanak kanin walau di parjolo ni ayaton didok do ibana do bonani polongisan laos na pinatorang na ibadah do hau angguri kita doa karating na makana didok ubahin na huhatahon itu hamu asa dibagasak kamu halalas nirohaki jala asa gok halalas nirohamuna damang di bagasan Yesus di bagasan damang songoni bolo mangulu hita
Jesusi di bagasan kita di bagasan Yesus. Dan nalaho pamet metode Yesus molo Yesus di bagasan kita. Alai hatana, ima logos, ima Yesus sendiri, ima Tuhan sendiri, ibana do hatana, hatana do ibana na niat di bagasan galut na sarohakna. Jadi ulang soko suku-suku di sekolah minggu. Tuhan Yesus ada berapa, Mam? 1. Tapi ada di hati kawan, ada juga di hati Amang, ada di hatiku. Berarti Tuhan Yesus berapa? Sadado pangatusioni, jala sadado Tuhani, sadado hatanai, dohot ibana. Molo di bagasa kita pe hatanai, berarti sadado kita. Laos kita pe naniat di bagasa ibana. Asa unang dao, asa unang madua. Sarupa dohok nalwangkuri, molo nalua do ratingai siap ponana, mate mai, mosok mai, jaladang mangundi. Moha apalagi marpar kue ya. Makanya terus ikut jonok do hita di bagasan jahuba di bata, jala ikut niat di bagasan di bana. Dan saya hola jonok sarupa doi marminggu kita di gereja alai saya lomna jonok-jonok di simardalan molo sopongok do hita tu par minggu ani dus duina di dulu kita molo sopongok do hita tu bagasan Yesus Kristus tabigi do barita taringot tu Yesusi dus duina di dulu di Yesus kita dan na di bagasan Yesus. HP na pinangido di ibatai sendiri, ikut di bagasan ibadah hitamian, miat di bagasan Tuhan Yesus sendiri, marhite-hite hatana, na pinangidona asamian di galuk nasarohan. Patik, holong ima patik sendiri. Udang do halak madok, molong nunga adong do holong tang perlu bepati. Karena dong 3 hurian wae tang pola dijahau bepati. Ale molo dita saya dijahau do patiki, ada sifatan nunga dibae be somong sikak lipati. Sada pangat tusion tarimo tu patik na 10 ido saluhut na patik ni jahuba de bata. Jala pati raya na duai makaulongi jahuba di bata doh makaulongi do majolma ido pati na 10 laos ido isudi jala rikot nai di galup nasa huriai dinalaho magulahoni alania hadidok rago tihamu maka patiku ima dalanna asamiat kamu di bagasa kolong nirohaku. Artinya ongkos lo, kamu ongkos omong kosong. Molo tado holong rohat tatu Tuhan, aredang biar kita dibagai sepati. Jadi sotong marongkos sih kadang ongkos mananga. Tak gula pati kita. Mungkin dang mampu kita manggula huni 100%. Alai bolo dibagai sa kolong ni Tuhan sendiri. Makanya di do unang tatu si patiki letterle manang unang tabahe somo bangso jauh di nama bahan patiki letterle sesuai do hata-hata na dibayar museo 620 pak pati usungna na masa gabi panguhum ma dongan na jolma tu jolma na asli ala memang hukum do dibahen tak kolong. Jadi nabi nahen di debata pati holong do holong na dipatikon. Jangan damoy maluay na kolan pati. Alay do holong na ibusi. Jala holong na ido dasar na holong na ido na tumipo holong na ido na rumiko bisi. Makana di doong Apostol Paulus ulang kamu maholong di rohay. Budang doa kadosa na dihukuman ni bolong.
tumacay gudang. Artina tahaholongi jahu badi bata kaulah hormati. Tahaholongi jahu badi bata tahaholongi mapati. Analapatan. Jika kita benar-benar mengasihi Allah, berarti kita mencintai firman-Nya. Jika kita benar-benar mengasihi Allah, pasti kita juga akan rindu akan firman-Nya. Asa unang jadi meruas male alai dan marmana. Apa di Tuhan Yesus ngadok mertua mana meruas male midah hati gorang. Ala si bagus surat donasidan. Midah hati gorang artinya lubaon nama ini. Jadi kalau halak nama was male di hata di Jahoba di bata, lubaon nama hata di bata. Mau halak nama was male mida si panganon, luluan nama si panganon asa di parsauni wobi. Asa dakotan nagusurian. Kita na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Atau ganuk dohita naung madapot pasu-pasu na siya Tuhan marhiti holongan. Kuha dohita nuaing makahulongi. Saya dohita makahulongi diri, dongata keluarga ta, alay, dan tahulongi yang kana masuk kita. Oma luar biasa ni ha Kristen. Oma ha Kristenon marhite pangatusion nama mujungi. Molo parholong dohita ale tahaholongi holam jolma nama kaholongi hita. Dia may bernahita dohot akan asik. Dia may bernahita dohot akasi parjana. Alay nama mujung pe ajaran ni ha Kristenoni na pinasaha ni Tuhan isabili. Haholongi mangusum. Si tangiak kolot tong makamusu. Kasi tong nalangarong musuhnya halak Kristen. Alay minti jol manasing marumusu ko halak Kristen. Maol pa jom gereja. Umat say maol do tutu. Ito nga tunga ni bangsok taon na memiliki hukum na sembrau di pangatusion di masyarakat. Dan mula tu basic kita taringot tuha porsial ni di maha azazi na sulun di jam bulan. Alay di bayan aturan na omma na mabayan letter-let ganun na sa pangatusion di Jomai manguhum dongan na Jomai. Di kita na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus. Sugu marohata mamereng baksot taon daw naman ina. Di somay ko tatangyak ko baksot taon. Di kinasongonom ma tapasahan suara ni hasitongani suara ni dibata. Asa mga tusin yan baksot taon. Tatangyak ko ma. Jala marhite Tuhan isadiri nalahu pasahaton ganuk nasa pangatusyoni tuwa kauluan di bangso di maharapan atong nang diganuk nasa parmuluon siapa dang nagabi anak somang belita alay dongan ali-ali ni debatado bebas mahita mangulaho na kaulaw ni merdeka hita. Mulu taulaho na kaulaw na dengan merdeka hita. Jalay kung mampu do hita mengisi kemerdekaan na pinasahan ni Tuhan Yesus sendiri. Marhite-hite mangulaho na kaulaw na dengan merdeka berarti marlas ni roha. Marlas ni roha dinalaho mangulaho patiti. Marlas ni roha mangulah kolongi, marlas ni roha mangulah kaulauta, marlas ni roha manguji pasangap pun jabu gadipa. Nah, pasu-pasu mahita luhut na damang dohot daina. Sayang giat diganuk nasa parmulun ni bangso dohot negara tahun lam tuulina lam tuulina. Prediksi internasional 12 tahun naik kemungkinan kita perekonomian na Indonesia
tingkat kemajuan na boy masuk to top 10 manang 10 besar negara termaju dalam bidang ekonomi. Unang maniat molan bidang ekonomi alain maju mamuse tarimot tu karakter sian partok dion nabe asa ganut nasa hita pe tarlu mobi aka nahina holongan ni Jahoba di bata na pinalua ni Jahoba di bata mabiti Tuhan Yesus Kristus nunga parjono para dihur diri asa boy hita tutu marhamajuon di ganuk nasa ulauni tarlu mobi ganuk nasa hipat kodleta jala taulahong maholongi tapeok main tak ingot ma tahaholongi ma Jahoba di bata tahaholongi ma ganuk nasa colma marhide-hide holong ni roha ni Jahoba di bata tarpasu-pasu mahita di pargogoi maganuk nasa parngulota mangulahong songon na didokna amen martangyang mahita.